Aru induction. Cho. Etu hat para kiba kurna dikhabi to. Che. Sabi, ena ase de. Etia yoga lua ase, ekta mas, ekta pheng tu sabi. Tu sathi khan sabi. Moikhan bosti wapas jai ase etia. Kina phasi na ase sabi ta. Hey, hey. Etu sabi. Bhai la thing bi. Bhai, thing tu sabi. Aro pura ara khan bi bokhi na ase. Aro etu pura. To hello sathi bhai, bhoni, baba, ama khan, apni khan kiman jon aji la video sai ase, phir se notun episode te welcome kuri ase. Aji bi notun adventure te ahina ase, same camp te ahina ase, hoile bi bishi rati hoina puncha la upor te khua ba lobo napari na ase. Etu hoile bi etia aji rati ki hunting kuribole ase apni khan ke dikhai dibo. Aji la adventure te toh ki ase koile toh moikhan ekla aha nai. Etu bi aise sabi. Etia aise cha khai loise. Aro etia aji la adventure te etu loina jabole ase. Aji la adventure te toh etu bi ahibo koina he. Etu bi loina ahine. Etu karne yate aram para bol di etu camera sabo. Tai bi ekdam morom pyar se mohabbat se boha ase. Etu moikhan etu mask khan notun notun anibo. Etu manu ke bi khilai dibo. Drugs ase na nai? Tu sathi khan etia ulai ase de. Chalo, chalo. Abhi raat mein Shengsha. To, to. Ha? Kote ase? Oh, jai, jai. Chalo. Etia dhuribole jai ase. Pheng aro mas khan bi dhuribo. Aaj raat tu pura ISO te lagai na ase. Olop noise khan pai thakibo hoile bi. Rati ase. Maaf kijiye. Chalo, chalo, chalo. Etia nikal raha hai abhi. Aisa, aisa nikalne se abhi raat mein Shengsha honga. Ya, armo. Matsok ya na. Acha, ara ta ju sok ra ta ne achang te dum to ada. So, ki letra cha cha ra ta ta. To moikhan etu ja time te tu khali pheng dhuri na jabo, wapas aha time te hi mas dhuribo de, etu net pa na, net etu phai pa dhuri ase. Etu pani letra letra kuri na jabo, etu piche te aha time te dhuri na ahibo. Etu mas khan etu olabo try kura net pa na. Etia tak tu ekta bi pa nai. Thik thak hi jai ase, ekta bi pa nai. Ekta chutu paise hoile bi jabo dise. Ekta tinta dhuri na rakhi ase, aha time te dhura la na. Hoile bishi dangor tu nai, etu king size hi ase. Shandar se dekhiye, ye mera bhai, sabse chhota bhai, yahan pe light lekar ghum raha hai. Abhi, abhi adventure chal raha hai. Snake paise koile te polainga. Along chang bolta hai hum log. Etu pheng la naam tu moikhan tu along chang koi de. Mani etu like ajikali la season tu alag la etu frog khan tu napabo de hoile bi. Etu olop along chang koi moikhan la kotha para. Along chang in a sense, pathor laga frog. Etu lobole ase aji. Bishi andhera ase na. Bishi thura bishi kobo dei. Mas. Ha? Ha? Chalo, chalo. Jayenge upar mein. Ye lishim ziu kate. Pakro, pakro. Acha. Ta. Chimong se. Ane. To, to. To sathi khan, etia camp bonse, moikhan jai jai na etia camp bonse na etia jui bana ase dei. Sabi, bhai para jui bana ase. Aru etu bili bi ekdam safe para boina thakise. Yate aise, ekdam dukh pai na thakise de tai bi. Kote asile bili toh? Oh, yate, hey. Sabi. Tai khetai khetai na moikhan aisile eman khushi para chalai chalai na bohi thakise. Andhera te para chari na jai ase. Hoile bi takhan toh ene bi toh andhera te toh kiba ase na takhan toh. Takhan toh andhera te khushi pai toh. Toh andhera te chari na jala. Tate sabi. Bili toh. Bodmas. Kidi. Kidi. Hello. Etia mas khelaisile eman puja kuraise tai etia. Tai laga sen kunda karne. Sabi. Hoise, etia tu punchise, punchise. Etia tu ja khabo lagibo. Arun, ja anibi to yate lagai dibi. Ja. Ja lagai dibi, hoi. Sabi, etu moikhan la suspense ase dei. Suspense na. Etia ja bi olop hi khabo moikhan. Etu bhorta hoile hi khabo. Hoi jabo. Komti khabo. Aru yate koi, koi, koi. Light chu takon, light chu takon. Light tu mari. Arun taksin. Cho. Ja. Aji rati tu dui paise dei. Che, hat pra kiba kurna dikhabi to. Etu hat pra kiba kurna dikhabi to. Che. Etu hat pra uthai na dikhabi to. Aji rati tu etu hi paise. Alchi bi lage. Komti nahoi de, piche de etu kiba gorom kurina rakhibo etu. I mean, suki na rakhibo. Naga la style ase na. Sabi de, etu tai kote jai ase sabi to. Etu bili tu. Etu bili bacha tu, sabi. Mamuli nohoi na tai leak kuri ase. Leaking into the earth. Yeah. Etu sapha kurina etu pura kiba kuribo de, sukai dibo. Jui la upor de na. Etu pathor khan bi sabi. Dikhi ase na nai? Oi, camp tu yate ase dei. Che. Rati hoile bi eman bhal dikhi ase. Etu camp yate ase, rati yate khumabole ase. Barish hoile tu three nights khumabole ase moikhan. Bapre. Etia toh rakhi dise dei. Etu alag eku nohoi etu na. Ekta issue pai nohoi etu, mau khan etu kiba kole, pi khan na, rakhibole etu rakhi nohoi. Tala cover toh etu la ase de. Yate moja para line up kurina rakhibo. Mas bi dangor dangor nohoi. Yate rakhi dibo. Hoise, olop sukia bishi de. Bhal para kali morning uthi na etu sukia bishi de uthibo. Akhuni sabji banabo first. Etu bishi de etu mas khan tu chutu chutu khan tu fry kuribo. Etu bishi de thik thak bhat khan bi hoa bishi de pani de phelai dibo. So then, etia toh rakhi di ase, sabi. Rakhi di ase dei. Abhi tu aram se jui la opor te moja para kheti ase ta. Sabi, ta mas khan bi bhorta ase dei. Etu tu ulta etu para napunchi bola dei. Moi bhabi hisab te mamuli nohoi na, chotu chotu ase hoile na. Hoile bi bishi ase. Sabi. Ena dhurise dei, moikhan tu. Sathi khan sabi, moikhan la jaga tu sabi toh. Ekdam raja marja, nohoile ki ki khan thalia nishina sabi. Colour tu ena hoise de. Aro yate sabi, mas tu eman olaise de. Alchi hoile, eman alchi lagi ase. Ena pa karne. Kali porson tu naibo. Enaka hi pai alchi bi lage. Kali porson tu ketia bi naibo. Etu bishi alchi hoise. Sabi na. Aro etu hi nahoi de, aro pheng khan bi dhuri na ase de. Pheng khan bi sabi. Ena dhurise de. Aji tu bishi pa nai. Etu chotu chotu khan hi paise sabi. Ena ase. So, to, aji rati tu bishi rati hoi jaise, etia cha khai lobo, aro etu suki na khumai jabo, bhai moi jun bi. Bhai ekjon tu khumai jaise, hoile bi kali etu sukia la na, kina sukise apni khan ke dikhai dibo, aro kali tu pakai na khabo, mukbang kuribo dei. To thik ase to, sathi khan, aji rati tu iman karne, iman tak hi kuribo. Kali morning hi log pabo dei. To sob manu rati te sa ase koile good night, aro morning te sa ase koile to good morning dei. To moi karne pra sob apni khan family khan logo sob ke good night dei. Thank you. So, good morning, guys. Last night ekdam moja para ghumaise. To olop bhui thakise kali rati. Mane bhui in the sense mas suki na rakhise. Apni khan bi dikhi nishina, bili bi anise. To moi ini suki na ghumabo napare. Tai ke ania to bishi galti hoise ami khan. Aji to officially day 2 hoise. Hoi, rati te punchise hoile bi etia kali rati ghumaise. Etia day 2 hoi jaise. Pura background te moi la camp tu yate ase. Aru jui tu yate ase. Pura puri dikhi ase na. Aji la program tu ki ase koile tu, aji tu etu la side te table banai dibo bamboo la. Aru tate etu last time ekta chair banai na ase de. Hoile bi etu tu ekdam kam nakure na. Mane etu bamboo la tu mati la under te ghusai dibo lage permanent karne na. Ena shifting ki ki loi na naberabo lage. Etu la system te olop tight para bobole dibo la, etu la system te banabo lage. So, aji la plan tu ena ase. To, office cha khai loise. To, aji la kam tu shuru kurina jabo. Bhat khai lobo first. To, sathi khan, moi to kali rati olop kam kuri thakina, mane etu mas etu sukia laga sai thakina, moi to olop deri hoina ghumaise. To, last night sukia la tu etu ase de, dikhabo para nai. Last night sukia la tu, hoi. First moikhan last sabji khan dikhai dibo. Ena ase de. Etu bhat ase, apni khan bi dikhi nishina. Etu bhat ase. Aru etu sabi, spoon ase de. Sabi. Etu akhuni de para mas sabji tu pakai dise. Plus etu sabi anda la soup. Ena ase de. Kiba kuri napare. Ni chari. Etu piche te etia khabole ase, moi bhat anda la soup logote khabo. Aro bhai duijon toh ekdam joldi uthise, aro bili bi joldi uthise. Taijon takhan toh ekdam moja para yate ghumai ase na. Bhai khan toh yate ghumai jaise. Aji morning joldi uthi na baka baki ki ki kurina. Aro yate jui banai dise, sabi. Kali yate. Aro etu bili bi sabi. Ena ghumai ase dei. Ekdam moja para ghumai ase dei. Tai bi kali yate ekta chuha ahishe etu moikhan la camp te. Toh phui khaina. Ulta chuha ke phui khaina. Chuha toh polai jaise. Hoilebi tai at least tai la scent gundai na na. Chuha la scent gundai, I mean, bili la scent gundai na. Toh chuha toh ketia bi wapas naibo. Koina etu ponchai di ase. Sabi anja, bili ke bi bhat khilai ase, age te bi khilai ase, hoile etia manya karne etia bi khilai ase. Etu bili la story tu ena ase. Tai la ancestors khan mana, bhat te tel milai dia nai koile tu kha hi na khabo. Aro monsu tu thakibo lage. Mane etu monsu tu any kind of monsu tu khabo pare de. Hoile bi ekta bhat te tel milai dibo lage. Tai khan laga forefathers la time pra ena ase. Kotha tu ena ki ase, tai la ama tu, etu third wala, third generation wala ase dei, tai la ama la. Second wala ahishe, first, second aha wala te, third wala te tu ekla jonom paishe. Etu karne etu manu tu loina bera ase. Etu third wala generation te ahi ase de etu manu. Aro tai khan la etu khandan kiman jon ase, kon pra bi etu bhat khali tu nakhai. Bhat te tel thakibo lage. Etu piche te ena khabo sabi. Kiman moja para khai ase sabi. Tai iman bhuk lagile bi khabole nohoi bhat ekla tu. Aro sabji khan milai na ena kiba kurina khilaise hoile etu khabole nohoi. Ena tel milai dibole khatam. Etu khabole ase. Monsu kha ase na etu bhat kha ase sabi. Monsu tu choi na choi. Bhat hi choi ase. Tu sathi khan, etia moikhan pani te aina, iman jaga, iman dur te aise moikhan, 5-6 kilometer camp pra, 5-6 kilometer par kurna. Actually, etu la pani te pra moikhan Tizit te jai ase. Tate pra etu rasta te olabo kena aha tu. Sabi etu khan paise. Etu khan, etu manu khan basically etu hunters khan pra na, hunting kura manu khan pra murai, etu bunduk mari dise. Aro mara piche te etu aina, yate etu tate spot te namuri na etu aina etu la jaga te muri jai na ase sabi. Etu jungle la gahori na? Jungle la gahori sabi, tai la daat khan tu. Aro tai la daat lobo koina bisari ase aro. Etu sobse tai la daat niche wala tu etu ase. Hoile bishi dangor bi nohoi. Valuable ase etu. Ekbar koi dhuri sabi toh. Bhal pa, bhal pa dhuri. Ha? Etu maiki ase etu. Okay de. Sabi, ena ase de. Tai la daat tu. Sabi, tai la daat. Etu basically etu maiki ase. Aro etu sabi, tai la matha. Ena ase de. Sabi ena ase. Pura yate tai la skeletons khan, tai la haddi khan tu pura yate jama hoina ase. Sabi. Hoile bi ki hobo pai? Tai la haddi baji na ase, etu khabo naparibo. Tai la daat hi ulai lobo dei. Etu sathi khan moikhan bi, etia tak bi etia time kiman hoise najane, etia toh 1 baji, 2 baji hoina thakibo. Moikhan etu Tizit punchibole ase, thik punchibole time te sabi toh etia bi horen ase hola etu. Sabi horen. Na ki ase oh? Horen tu iman dangor tu nathakibo hola, tai la theng tu sabi. Sabi. Khun tu thik pura komti pura nakondai de. Bishi dam laga ase. Tai la theng duita ase. Tai la cover khan bi sabi. Pura ena buji jai ase toh. Pura jimji para khai ase. Etia bi etu horen paise. Tai la theng ase etu tai la. Sabi. Pura. Esa. Dekho. Dekho, esa hai de. Sathi khan, etia aina punchi na ase, etia 3 baji ena hoise. I mean, 3 baji para hoise. Aro sabi, moikhan etia camp te aina punchise de. Jui khan ki ki banai na etia, tai la blade nari khan pura ulai dina etu, pheng khan tu pura rakhi dise. Etu morning te dikhai dibo apni khan ke etia. Pawan dikhe sabi, etia yoga lua ase, ekta mas, ekta pheng tu sabi, yoga lua ase. Etu manu ke sabi, etu yoga lua ase sabi. Early in the morning, early in the sunrise, sabi, sob manu yoga lua ase. Hey, hey. Ki sokpo? Oh, yoga lua ase de. Beach te boha nishina boha ase na. Hey, hey. Ena ase de. Etia etu ladies version ase etu. Etu boga wala tu ladies version ase. Yoga. Aru etu sob manu yoga loi thaki ase. Etu manu sabi alag sa etia push up loi ase sabi. Etu manu e. Etu manu. Ye dekhe. Push up loi ase etu manu. Chakshu. ہو گئی میں متواری ہائے۔ بل بل جاؤں اپنے پیا، میں تو جاؤں واری واری۔ بے بس اور لاچار پھروں۔ ہائے میں دل ہاری، ہائے میں دل ہاری۔ Tu sade khan etia apni khan bi dikhi ase, kali rati thik pra, kali rati nohoi, moikhan morning te ghuma la ase. Thik pra sabi toh barish giri na. Moikhan aji jabo na ki na bhabi ase. Hoile barish ena gira opor te moikhan etu olop dukh pai na ase, jabole, wapas jabole. Etu sabi toh, manu bi thik thak ahi ase. Etu moikhan etu, yate etu pakai na khai thakise etu. Pura mudi jaise. Aro kali rati pa tu etu ase dei. Hey. Pani giri ho. Ei, sabi. Etu ase dei. Etu khan ase. Kali rati yoga lo khan na. Pura yate ase dei. Jui bi eman gorom pra ahi ase. Tu sade khan sabi. Moikhan bosti wapas jai ase etia. Kina phasi na ase sabi toh. Tyre toh ekdam lobole nai. Pura phasi jaise sabi. Ena ase thing khan bi. Hey, hey. Etu sabi. Bhai la thing bi. Hey. Ena phasi na ase de. Aro etia olabo napare. Etu pura tyre, matha la mudguard te na. Pura kiba jai ase. Aro etu sabi. Bhai la thing etu next wala thing wala, second wala bhai thing etu sabi. Aro pura ara khan bi bukhi na ase. Aro etu pura ena phasi jai na ase de. Etia ketia punchibo najane moikhan. Etu bishi alchi lagi ase. Video banabole bi bishi alchi na. Ena barish bi giri ase. Aro ki ki etu ena phasi jai toh hoile bi apni khan ke dikhabole mon jai na. Aro plus moikhan karne bi ekta memory hobo, khisai nahobo. Moikhan bi etu next time tu ena hoise de koa time te eni sai thakibole na. Etu karne bana ase. Dukh tu dukh pai ase, hoile bi ki hobo. Ye khichna padta hai, achanak khichi ase, etu achanak vlog ase. Etu karne sai dibi dei, hey, rasta tu ena ajikali ena construction bana ase. Aji din pura barish giri ase. Sabi, etia bi aro bi 2-3 kilometers ena jabole ase thaka baji kurna. To moikhan etu puncha piche te update kuribo dei, sade khan. Sabi.